Ja mis kui nüüd juba hakkavad siis põtsele tulema, kõlemus meiste liiga ümme. Ja vaikselt siis räägime sellest, et kes täna mängib üldse põtsel. Tallinna Kalas nr. 89, Danil Savitski, nr. 11, Johannes Kukeval, nr. 12, Martin Tšekodajev, nr. 7, Daniel Vaskesevui, nr. 20, Ege Heintare, nr. 23, Mats Illaste, nr. 34, Risto Kago, nr. 13, Lauri Välja, nr. 19, Aladin Sissic, nr. 8, Maksim Poponov, meeskonna kapten ja nr. 9, Stefan Tevkovic. Ja külalismeeskond Infonet, siis kes täna mustades vormides alustab järgmises koosseisus väravavaht 1 Matvei Igonen, 2 Andrei Kalimullin, 11 Manucho, 14 Nikita Martõõnov, 16 Alex Moones, 17 Oleg Valov, 20 Maksim Liipin, 22 Trevor Elhi, 4 Vladimir Avilov, 38 Konstantin Nahk, 77 Vladimir Malinin, meeskonna treeneriks jätkuvalt Aleksandr Bustov. Miks jätkuvalt? Kas sul on mingid informatsioonid, et siis ei jätka siis? Lihtsalt see oli öelnud, kui teist aastat juba järjest ja ilmselt tuleb ka teisele aastale otsa kolmas aasta. No okei, ja siis meeskonnad meid praegu tervitavad ja siis vaatame, et täna. Põhimõtteliselt kolm mängu, koos karika mänguga siis juba neli mängu meeskonna siis nagu pidasid selle aastal ja kaks korda oli võita siis Infonet, siis esimese ringi mäng tegelikult tõi siis meile viigi ja viimane siis oma vaheline mäng siis lõppes seisuga 1-0 Tallinna Kalevi kasuks. Värava lõi Maksim Poponov ja kus üles seal selles nagu pidutsemise episoodis sai ta trauma, et nii kõvasti kallistas. Ja, et kus minule teadin AV info kohaselt tekkis trauma siiski värava löömise momentil tehtud pingutuse järel, lihtsalt selline valu aisting andis siis tunda, ütleme 10 sekundit hiljem, kui oldi siis koos ja väravat seal tähistati. No mulle tundus nii, et ikkagi et tema tiimi kaaslased nii kõvasti kallistasid, et tuli näha nüüd siis. Nii, Manucho ja kes siis veel lööb lahti ja siis vaatame seda. Siis peab Martinov või täna ei mängi kaartide tõttu infonetil Evgeni Harin. Et siis vaatame. Kus üles viimane selline nagu uudis, et Aleksandr Bebih on siis tiimi juures nagu lahkunud ja siirnud nagu Venemaise liigasse. Ja Bebih ka koos liitunud Vladimir Malinin, siis nr. 77 jätkuvalt Infonetis ja täna ka algkoosseisus. Ta pikendas lepingu paar päeva tagasi, et siis veel 8 hooajaks, nii et no siis vaatame, esimene siis selline pikk pall siis sinna Kalevi värava suunas Infoneti poolt. Avilov. Sissitsile. Tema siis Valov. Sõrseikult ootamatult Valov mängib täna vasakul äärel. Põhimõtteliselt tegelikult mehe nõele nagu töökoht on hoopis paremal äärel. No, aga vist selline nagu tõil Aladin Sissitsiga. Siis vaatame äkki, kui Aladin siis läheb vasakul äärele, siis sinna siirdub ka Oleg Valov. Moskva Dynamo kasvandik, kus üles. Ja aga Kalevil nüüd siin Aladin Sissitsis teenis eelmine olukord vea ja Maksim Poponov on palli taga ja suure tõenäosusega varsti pall siis Infoneti karistusalas siin maandub. No vaatame, äkki tuleb otse löök.
mängus Narva Transiga, siis see Plotnikov lõi ju praktiliselt samalt kohal. Jaa, ja tuli otse ja. Aga suhteliselt nagu ebatäpne. No ja. Aga põhjus ei tea, et esimene vasikas lendas küll aja taha, siis vaatame, mida toob siis nagu teine vasikas. Manucho. Ja nüüd omakorda siis Manucho teenib pea ja Egert Teinter on siis see kord see mängija, kes siis Manuchot antud õhuvõitluses selga tõukas. Kalevil on selline taktikaline skeem, et neli kaitsjad ja alad, vabandust, kaks, ütleme pool kaitsjad, kaks ääre ründajad, ütleme nii, kaks ründajad, et siis Frank Berhardt ei hakanud taas nagu jalgratas nagu leiutada, et siis eelistas hoopis vana skeemi. Jah, mängu algus minutite põhjal tundub tõesti, et Kalev on siin 4-2-3-1 taktikaga peale tundud ja alguses siis pigem mängitakse kahe alumise poolikuga. Nii mõneski mängus on kalevlased mänginud ka ühe alumise poolikuga, aga täna tundub, et ollakse plassil siis sedapidi. Ander, kas sa vaatasid seda Kuresaare Kalevi mängu? Jah, seda mängu ma vaatasin ja... Millesed mulle täid sul siis no, Kalevi mängus? Vaatamata 4-1 võidul oli kindlasti mängupilt kõvasti võrdsem, aga Kalevi meeskond oli just seal vastaste trahvikastis oli otsustavam ja siis see läbi õnnestus see oluline mäng 4-1 võiduga Kalevil lõpetada. Mis kindlasti... No jäpumus, et esimene pool tund ikka nagu oli Kure domineerimise saatel, eks ole, ja siis kuidagi võttis end kokku Kalev ja suuti siis 4-3 siis. Ja võrreldes Kuressaare mänguga on tänases koosseisus kindlasti mitmed nii öelda täiendusi, kes Kuressaarte kaasa ei sõitnud ja võib öelda, et Kalevil on täna viimaste mängudega võrreldes selline pigem hea koosseis platsil. Vaatan praegu seal Tripkovic ja Kalli Mullin ja teine siis Audi. Kalevi kasuks Serbia ründa, kes viskab sisse. No jah, tegelikult mängus Kuresaare vastu ei olnud koosseisus Lauri välja, et ta viibis noorte koondisega Venemaal seal kaasa. Seal kuidagi tegelikult see nagu tulemus, et üks viig ja kaks kaotus, noh, ma tean, mulle suurt rõõmu küll nagu ei pakkunud. Eriti see ja viik Maltaga. Ma arvan ikkagi teekult, et pidime siis võitma. Et nii, et kaks korda andsime siis eduseisu siis käes nagu ära ja... Jah, kindlasti ei olnud tegu nii-öelda lihtsate mängudega ja ütleme, et selline hea algus oli võib-olla isegi nendes mängudes mõneti üllatav. Aga paraku jalgpallis loeb teadupärast lõpseis, mitte kes esimese värava lööb. Täpselt nii, jah. Kalev valdab taga rahulikult palli, aga samal ajal ka Popolov on liikunud tipuründajale väga lähedale ja samuti ka Sisic, nii et kuigi praegu tagalt palli kõigutatakse, hakatakse kindlasti peagi käiku ettepoole otsima. No praegu info näite üldse tegelikult ei mingeid võimalusi polnud, nii et ma ei oska isegi öelda tegelikult, et mida see tiim peab nagu välja mõtlema. Infonet ja võib öelda, et ka Kalev on selgelt mängimas hetkel sellist riskivaba mängu, kus pärast paari sööt oma poole peal järgneb üldjoontes ikkagi pikk pall ründeliinile. Noh, kindlasti on seotud ka see väljaku kvaliteediga. Jah, siin on mainisid, et täna väljak on üsna pehme, et siis võib-olla jah, et vaatame Manuso siis. Inter saab hästi jala vahele seal ja nüüd kukepall lükkab söödu tagant läbi Danil Savitskiga. Tripkovici suunas pikk pall, aga Alex Moones kaarib selle raskustelte. Evui. Nii, Malinin. Sisic, Velhi, Elhi. Ja Oleg Valov siis viskab Manusole. Ja kas läheb siis ise? Ei. Kukeval oli ikkagi nagu parem. Et
kes täna peakohtunikud on just Roomer Tarajev et ja täpselt nii Roomer Tarajev täna mängu teenindamas see mees kes pälvis väga palju kriitikat siis selle Flora Kalju mängu eest ütleme nii et Nõmmekatale ei meil on see kimbalule eemaldamine ja Flora mängijatele kindlasti see ja et paraku kohtuniku otsused jalgpalli üks osa on ja vahel need otsused on kaheldavad, vahel mitte kaheldavad, aga lõppkokkuvõttes punktid lähevad tabelis ikkagi selle põhjal, kes rohkem väravaid lööb 90 minuti lõppedes. No kui nii võtta tegelikult, siis see aeg just, kui me räägime just kohtunikest, siis uusi nimesid ei toonud meile kuidagi. Et kui aasta tagasi näiteks Mikko Pupart oli see nagu uus inimene, siis selle aasta tegelikult, kui ma vaatan, noh, 6-7 inimes, neid mänge teenindamas ja põhimõtteliselt kõik. Et, no. Ja tõepoolest tundub, et on tegu pigem sellise nii-öelda turvaliste valikutega see aasta ja juba siis vilistamist jätkavad pigem need kohtunikud, kellel on rohkem kogemusi Eesti jaoks siis kõrgemal tasandil vilistamisel. No aga kriitikat selle aastal on olnud ka palju. Just nagu kohtunike... Ja, eks seda kriitikat tuleb igal aastal, aga nüüd on Manucho ohtlikult, aga interesat veel jala vahel, et eks seda kriitikat tuleb kohtunike suunas igal aastal, aga kindlasti üks põhjuseid on see, et see aasta minule tundub vähemalt, et liiga on märksa tasavägisem, kuigi Kuressaare on hetkel nagu kindlalt 10. positsioonil, siis meenutagem kas või Kuressaare viimast mängu, mängiti tabeli 7. Kaleviga nagu võrdne võrdsega ja enne seda listati karikamängu Spide meeskond. Kuid nüüd on ohtlikult palju karistusalas kali mullin palju. Aga ta mängis ilmselt käega. Ja seega siis Roomer Tarajev siis andi siis märku, et määruste nagu rikkumine. Aga mis ma tahan veel nagu Kuressaares nagu öelda, et Aivar Pohlak, kes oli eelmises mängus teine kommentaator, siis ta märkis, et võib olla tegut üks selline kõige suurem probleem seal Kuressaare tiimis oli selline, et peatreener nagu eesti keelt ei oska. Seega tal on üsna sellised raskused lahti nagu seletamisega, et kuidas tiim peab üldse nagu mängima. Et ikka on see nagu tähtis, et vähemalt noh, ühte keel nagu keelt siis kõik nagu meeskonna nagu liikmed nagu räägiksid. No. No aga vaatame seda. Praegu mida teed. Vuilt pikk pall ette. Paponovi suunas jätkab Tripkovicile. Tripkovic mängib käega. Ja siin... Kalimullin avaldas siin Tripkovicile piisavalt survet ja ei olnud Tripkovicil muud üle teha, kui ei jõudnud siis mees kätt palli eest ära tõmmata. Infoneti fänne kuulda siin. See on nagu vist teine kord, kui nad üldse esitas. Jah, ka mina ei ole sellega arjunud, et Infoneti fännid trummiga mängul käivad, aga täna on nad olemas ja elavad siin äälekalt oma lemmikmeeskondale kaasa. Kus Kalevi fännid on? Et ma ei tea, mitme nad mängu ei olnud neid üldse näinud, et kuhu siis kõik need vahvad inimesed kadusid. Jah, samal ajal tundub, et kuigi meeskond liigub praegu nii-öelda tõusvas joones tabelis, siis tundub, et fännid arvele liigub hetkel Kalevil langevas joones. No aga vaatame, Manucho ei saanud kuidagi. Kahest kaitsjast mööda ja Savitski siis suunab palli. Ja Infoneti fännide kiituseks peab seda olema, et nemad on täna oma kodumeeskonda, vaadust oma lemmikmeeskonda ilma igasuguse pausiti toetanud. Jaa. Tripkovic palliga. Ja teine siis peale lööka ja taas mööda. No, põhimõtteliselt tegelikult Tripkovicil oli hea positsioon ja ma ei tea, võib-olla tegelikult tõesti nagu pehme palli või kuidagi pall ei olnud nagu mugaval siis nagu jala peal, aga ei õnnestanud ka see. Ja et kuna kaitselidel juures pidi mees täiskiirusel tegutsema ja täiskiirusel tegutsemine ei ole ja ei on võib-olla kõige mugavama tunde tekitanud seal kastis. No nii palju ma olen selle aastal infoneti mänge jälginud ja oskan nagu seda öelda, et kui vastastiimi ründajad siis avaldavad sellist nagu pidevad nagu surved siis Igoneni väravale, siis mees varem või hiljem eksib. Ja, et Igonen on ikkagi jah, võrdlemisi
noor väravavaht ja kindlasti noorel väravahil meeste vanuses, eriti ka siis Eesti meistriliigas lihtne hakkama saada pole, aga noormehe kiituseks peab ka seda ütlema, et mäletan nii mõndega olukorda, kus on noorme siis mõne väga ja tõrja kiinanud. No täpselt nii, jah. Et mees on põhimõtteliselt andekas, aga jah, tegelikult napib stabiilsust ja... On 13 minutit mängitud. Skoor on endiselt 0-0 meil siin Kalevi keskstaadionil. Ja huvitava faktina lööb pikkapalli just nimelt keskaitse Kali Mulli, mitte väravavaht Igonen, kas võib olla tegu noormehe kergemat sorti vigastusega. Ausalt öeldes Kali Mullinil on ikka nagu tugevam löök, ütleme nii, et meis oskab isegi. No. Ja, Kalli Mullin on tõesti tuntud oma tugeva löögi poolest. Ei ole ka ebatavaline situatsioon, kus mees vahel 40 meetrit otse peale lööb ja seda väravale võrdlemisi ohtlikult. No, ma ütlen nii, näiteks Kristap Tselme üldse ei oska nagu jalaga lahti lüüa. See Kristap Tselme on Narva Transi väravaht. Need inimesed, kes vaatasid Kalevi ja Transi mängu, võitsid seda näha ka, et põhimõtteliselt keegi siis keskaitsjades, kas Kito või see Andreev, nad pidid nagu sageli oma väravahele siis nagu appi tõttama ja... Aga nüüd on siin palliga... Martõnovil ruumi, aga juba äärele liikunud... Äärel mängib Liipin oli siis liiga sisse liikunud ja see tõttu söötemale kohale ei jõudnud. Ma arvan tegelikult, et praegu mõtlesin, et nagu Martõnovi see sööd oli igati nagu õige, aga mis tegi ja, Liipin? Tegelikult. Liipin jah natuke võibolla, aga nüüd uuesti no, ohtlik olgu, kui Liipin on ise Liipin, palliga. Ja lööb ja, peale. No. Lemmikjalaga löök ja oli ka aega mehel seal palli suunata, aga siiski lendab jah meeter Kalevi postist see pall mööda. Ma arvan, et 3 meetri ikka, mitte meeter. Et seal oli, selles nurgas oli ka Savitski, nii et ma arvan, et ta nägi hästi. Ja seni veel ühtegi 100%-ist võimalust kumbalgi meeskonnal kindlasti esilinud ei ole. No võrdselt meeskonnad ja ma arvan, et selline praegu nagu taktikaline mäng siis nagu käib, et siis vaatame. Kindlasti domineerivam pool on Tallinna Kale, aga noh, et siis... Väljapalli kannab siis Atsilastele tagant läbi. Ja või. See tegelikult, mis mulle ei meeli, et ei ole neid... ei ole nagu põhimõtteliselt seda pikka palli ette. Et kui näiteks Atsilaste... palliga siis söödab kohe nagu tagasi ja siis... Ja, eks see on ka kindlasti üks põhjus, et kui kas või praegu vaatame infoneti nii-öelda siis teamblokki, et 4 kaitset, 4 poolkaitset on kõik väga madalal, lisalt ka ründajalune mäng, et palju kaitsetööd, et infonet paneb kiiresti selle käigu ette ja Kalevil ei ole võimalus siis kiiresti palli ründajateni toimetada. No aga ka praaki palli täna. Et... Ja, näiteks... Samamoodi teeb ka Kalevi meeskond kaitsetööd, et ka praegu on 9 mängijat palli taga. Tegelikult see, et ei ole täna bebihit, on põhimõtteliselt miinus nagu internet. Sest, noh, ütleme nii, et Aleksandar Bebi, kui oli platsil siis koos Manusoga, siis Bebi tegi siis Manusveis väga palju musta tööd. Et, aga täna siis, noh, sellist ütleme nii. Pevihi tüüpi meest vist ei ole. Et ma näen, et Lippin on täna Pevihi positsioonil, kuigi Lippin on puhas, ütleme, see parem äär. Ja, tõepoolest viimased ooed, Lippin on pigem äärel tegutsenud, et kuigi sinna maalte näht, ei olnud ka tavaline olukord, kus mees keskel tegutses. Martõnav tegelikult samuti ei ole selline nagu terav ründaja. Et... Ja. Aga noh, ei või ja... No taas. Kuigi... Ma ei tea, kas tõesti nagu palju, vabandust, plats on nii pehme, et ei saa kuidagi. Nagu.
Ja plats on tõesti pehme, et viimaste päevade suur selline sajulk on siis seda selle väljaku selliseks muutnud. Mida otsustab kohtunik? Kuigi pean ütlema, et praegu küll Liipin tegutseb siis seal ütleme pigem äärel ja Martõnov keskel ründajal. Nad vahetuvad. Et kord tuleb Liipin siia keskele. Põhjus see näha, et aga jällegi tegut ma ei näinud mitte ühtegi ohtu seal selle Liipini poolt. Et, Aleksandr Pustov juba tuli siis paar sooja sõna siis ütlema oma mängijatele. Mäng peatatakse ja tundub, et väravaht Matvei Ikonen asub seal putsasi vahetama. Aha. Ja lakkamatult toetatakse Infoneti tribüünilt. Esimest korda ma nägin Infonette fängklubi mängulle, mist tuli vist FC Flora vastu. Oli see kaks vooru tagasi, kui oli see viimane Infonetti kodomäng. Siis. No ja sõnaga Infonetti kodomängul nägin neid. Esimest korda ja siis jah, tegelikult esimesel poole ajal nagu, jah, vahet pidamata siis skandeerisid siis Infonet ja teiseks poole ajaks ei jaks nagu otsa. Ja, kas see oli tingitud skoorist või millestki muust? Ma arvan, et noored siis väsisid ära. Esimesed 20 minutit on noored oma ülesannete kõrgusel igal juhul. No, absoluutselt. Okay, meile siin tuli üks uudis, et Levadia juhib siis. No, 1-0. Levadia mängib siis meistrile vääriliseks, kui nad see oleg meistriks tulevad, aga suur eeldus on igal juhul olemas, et nii see läheb. Ja neil mängida samuti veel 70 minutit. Et siis vaatame. Et 70 minutiga tegut võib kõike juhtuda. Näiteks. No, jaa, aga meil viimase minutiga juhtus see, et väravaht Matvei Ikonen on putsad vahetanud ja kohe mäng jätkub. Nüüd tal on sellised ilused roosed. Võibolla nendega lendab pall väravast kaugemale ja Kali Mullin enam lahti lööke ei soorita. Võibolla tõesti, jah. Nii. Kukeval. Väga etkab peaga ja nahk söödab siin edasi Martõnovile. Palli. Ma liinin pikpalli sinna mõnuse suunas. Jah, et Infonet kolmapäeval pidas Kariga mängu siis Tartus kolmanda liiga klubi vastu. See Tartu ja võitis siis selle 6-1. Et seega siis jõudis 8 parima sekka siis. Ja et mäng toimus siis Tartu ja Hannelinna staadionil, mis on ütleme selline võrdlemisi amortiseerunud staadion ja kindlasti ei olnud seal Infonetil võib-olla väga mugav. Aga vaatamata sellele 6-1 võeti, kui ma eksin, siis vahepeal oli ka vist seis seal 2-1 ja viimased kolm väravat sündisid võrdlemise mängu lõppu eel. No see jah, tegut, et Infonetil oli siis äralikult kogemusi ja füüsilist jõuda rohkem kui amatöörid. Aga nüüd Oleg Valov nurgalööki andmas. Kerib vasakuga ohtlikult sisse, Tripkovits peaga suunab, kuid otse tagasi Valovile. Valov palliga ja jälle duel Tripkovitsiga. Ja veel üks nurgalöök. Ja kohtunik Kalevi mängijate protestisaatel osutub seekord oma lipuga nurgalööki kohale. Viimane mees kohale. Kes puudutas palli, oli just Tripkovits. Ja. Seda ma nägin nagu selge. Kohtunik oli ka kindlasti lähemal ja tegi siin ja otsuse Valov õigesti. Ja Elhi Sisic praegu. Malinin. Mis see oli? Okei, okay, aga rünnak siis jätkub ja Valov taas palliga, Elhi taas ja ilus värav Infonetilt ja Trevor Elhi suunab peaga otsustavalt nurka ja ei olnud siin väravat Savitskil küll midagi väga teha.
No Savitski oli selle siis nagu pool positsioonis, et liikuda nagu ei suutnud, et kahju, kahju. Kõik algas väga huvitavast Malinini söödust, et ilmselt mängijad ootasid, et selline üleala sööt veereb auti, aga siiski jäi pall platsile ja antud olukorras tuli hoopis tsenderdus ja Trevor Elhi viib siin Infonet 1-0 juhtima. Kahju jah, et põhimõtteliselt magasid siis maha. Kalevi kaitset arvasid, et pall läheb siis nagu üle joone ja siis... Nevada kasvandik Trevor Elhi on siis viimasel ajal ka U21 koondise valikusse kuulunud ja vähemalt teiseks väravaks tal see aasta see meistriliigas on. No lisaks Trevor Elhi on üks kolmest mängijas, kes on pidanud kõik mängud nõelda ehas koidunud. Tõesti nagu asendamatu mees ja praegu Lipin jookseb mööda paremad äärt ja läheb edasi ja siis palliga. Vaatame sisse ja peale löök ja Savitski põhja palli. Väga hea. Nii löök kui ka väravahi töö. Ja hakkas lund või rahed hakkas. Ja ka pooltest tundi enne mängu tuli siin kõva raheoog ja tundub, et taevaluugid on taas rahel avatud. Võrdleme siis võimaluste vaeses ja sellises luuravas mängus on just Infonet siis see, kes oma esimese sellise hea olukorra sisse lööb ja hetkel 1-0 kohtumist juhtima asub, et kindlasti selle mängu võit kindlustaks oluliselt Infonetil 6. positsiooni tabelis. No aga taas, et nagu kaitse ja nagu öeldakse über alles. Et kukeva lihtsalt teegud täi siis Elhi selja taha ja andis Elhile nii, noh, palju ruumi ja siis vabadus, kui... Ja nüüd on üks Infoneti mäng, et tästa on nüüd murul pikali, aga mäng jätkub. Tundub, et see võib olla Liipin, kes on murul pikali. Keegi sai seal trauma või mis? Kindlasti selline pehme väljak, selline trauma siis oosiv on. Infonet jälle rünnakut üles võtma, sa valofana päärte söödu Mart Tõõnavi suunas, aga... Seal katab juba jah, et ei hui ja klaari olukord. Varavel oli Elhi siin, Audi sissemised sooritamas. Aga Valof, kes on vist minu hinnangul Infoneti... Viimane täiendus. Viimane, jah. Teeb siin vea Kalevi mängijate vastu. Alles septembri alguses. See mängija. Nüüd Manucho söödab Mart Tõõnovile ja vasakuga siiski vees ei otsusta lüüa. Kuidagi jäädlikult viivida siis löögiga ja... Ja seal maas olles tegi Mart Tõõnov hoopis kukepalli suunas väikse kõksu ja sealt... Vilsiti viga Kalevi kasuks, et vahepeal on ka selgunud, et Levadia on siis Maksim Podoljusini väravast asunud 1-0 juhtima. Et arvas enne... 0-0, jah. Siin ja... siis Savo Vaiko väravast siis juhid, siis 1-0, Tammega Paide 0-0 ja meil siin, Trevor Elhi oli värava ja siis 5 graadi ja vahelduva pilvisusega, hoo vihmarega. Ma ütleks, et rahe vihma, hoo nagu ilmselt. No aga ütleks tegelikult, et plats nagu noh, visuaalselt tegelikult on heas kurras. Selle aasta kohta võib öelda, et jah, võib ka hullemini seis olla. Täpselt. Ja nüüd tuli kukepallile jalga, aga jäi... Ja vist trauma, jah. Ja kohtunik kas toob nüüd olukorraga siin tagasi, tundub, et toob. Ja vist kullane kaart ka siis tuleb. Või piirdub siis suulise noomitusega? Seekord tundub, et jah, et piirdub suulise hoiatusega. See, kes oli siis... Trevor Elhi oli siis väravalööja, kes on ütlema oma sellise jõulise mängustiili poolest
pigem tuntud. Aga kui platsides nagu rääkida, et kuskil vist Venemaal oli selline lugu Moskvas, et siis neil ei ole praegu üldse liidus mitte ühtegi väljakutse saab, ma ei üldse nagu pidada. Seis ka, see, Moskva seis ka siis. Nei! Ja pall kukub otse lati alla, aga Igonen, jah, siis Igonen see kord. Vaatas nagu pikkal tegelikult, et kuhu see pall ikka lendab ja siis ikkagi nagu viimasel hetkel otsuse siis hüpata ja Risto Kego on siis see mees, kes läheb Kalevi nurgalööki toimetama. See tähendab seda, et pall lendab sinna kuskile, kus sissitjad ja trikko üks kindlasti. No peaaegu, jah. Võinud sündida oma väära. Jah, et Alex Moones oli vist see mees, kes siin pea vahele sai ja Kalevil järjekordne nurgalöök. Kindlasti Tripkovitsi selle palliga otsitakse. No, liiga, liiga tugev. No, ootame praegu. Pall küll keris kavalalt taha posti, aga taga postis oli ainult. Lööb ka. Jah, see kord uute putsadega, siis Igonen välja lööki harjutamas. Aga mitte väga kaugele. Ja mul on ka kerge kahtlus, et ei siiski, kas Infonet mängib alla tuult või tegelikult vist võib öelda, et tuul on pigem selline, mis on Kalevi staadionil kord ühte kord teistpidi puhub. Vaheldu hea teikult. Suuna käin. Ja järjekordne standardolukord tänases mängus. Vaatame, Konstantin hakkas otse löök või tsenderdus. Et ma vaatan praegu, et arvatavasti tuleb, kuna on pallid, aga nahk tuleb pigem tsenderdus, aga no, aga vaatame, kuidas see välja tuleb. Martinov. Ja suluseisuga siin. No oli selge hea tegud, et Nikita Martinov suluseisus. Savitski kukevallile. Kukevalle otsis siis tiimi kaaslasi. Pikk pall sinna Popovi suunas. Kägo. Tripkovits, vaatame. Aga kuigi jäi Kalevi pall, antakse siiski karistuslöök Tallinna Kalevile. Mulle tundus, et ikka nagu Trikovic rikkus. Määrvini. Risto Kägo. Tuleb siis otse löök. Kolm inimest müüris. Martinov, Malinin ja vist Palov ka. No, eks ole näha, mida Risto Kägo otsustab. Mulle tundub, et ikka nagu otse löök, jah, et sõike nagu jah. Jah. Ja tuleb no, otse, no. Aga selgelt tuleb ära või? Jah. Praegu vaatame, vist ei ole tuult või on natukene, et siis kaugele see palle hindab. Ei tea. Küsimus siis Infoneti väravahtide treeneri siis treenerile, et miks nagu on sellised. Kas tuul või? Nii, Popovov seal, Kalle Muuliniga. Ja Risto Kägo siis, ei, mitte Risto Kägo vabandust. Teine siis Tripkovic juuab. Ja temaga siis koos Konstantin Nahk. Hästi Tripkovic katab palli ja teenib siit Kalevile järjekordse nurgalöögi. No hea töö, aga põhimõtteliselt ikka selline pigem nagu poolkaitse töö, et ei see nagu ainus ründaja, see tippründaja ei pea nagu nende asjade peale tegud oma talenti siis nagu raiskama. Siis see Risto Kägo taas. Tsenderdus. Ja Tripkovic, no väga hea, oli tegud katsi. Paarkant sentimeetrit tuleb ära vainult, jah. Ja
Infoneti peatreener Aleksander Pustav avaldab siin väikest rahulolematust oma meeskonna tegutsemise kohta standardolukorras. Manusio, sulu seisus. Kus juures tegelikult Infoneti statistika ilma Manusiota on palju parem kui Manusiota, kui temaga koos. Sest kolmest mängust või neljast isegi, mida tiim pidas siis ilma Elevandi luuranniku pärit meheta, on selline, et kolm võitu ja üks kaotus. Ja Infoneti peatreenere kinnitusele, et kui ei ole Manusot, siis rohkem seda vastutust tunne, siis mängijate sees seega, et no, mängijatakse nagu põhimõtteliselt vabamalt. Ja kui Manuso plaatsil, siis loodetakse kõigepealt tema peale. Ah, ja üks meil praegu, siis Sander van der Streeg siis tegi skoori siis 1-1 Tallinna Levadia. Teistes mängudes on aga jätkuvalt seisud muutumatud Papponov palliga. No meile, kui Kalev jätkab siis samas vaimus, siis miks mitte meil juba nagu enne poolaja lõppu siis? Jah, et ka viimane mäng Kuressaare vastu ja Kalev 0-1 kaotus seisu, aga hiljem suutis mängu enda kasuks no, pöörata. Seal kolme minuti pärast kui lõi siis oma esimese värava. Aga tänane ülesanne on vähe keerulisem, sest on vastane tabeli kuuenda koha meeskond Infonet. Ja nüüd oli Kali Mullin välja lööki. Ja samuti jääb õnnestunud. Martina, mida otsustab kohtunik? Sillastel jääb hästi maast sõduga Papponov ja Papponov jätkab nüüd Tripkovitsi suunas, aga värav vaht Matvei Ikonen jõudis esimesena jaole. Ma arvan tegelikult, et täna näiteks Aladin Sissisel on väga raske mängida, et pehme selline nagu, võibolla kui pehme nagu plats, siis mees ei saa nagu nii kiiresti nagu joosta nagu. Kalevi võibolla kõige kiirem mängija on Sissit, siis nähtavasti Infoneti kiiremaks mängijaks võib just viimased mängud puudunud Manuchot pidada. No, ei ütleks tegelikult, et kõige kiirem. Manuchot võibolla lõipin, aga ei ole teda täna. Ei, no, ühe korra nägema, et kuidas ta jooksis saab mööda seda paremad äärd. Jah, selles mängus ei ole veel Manucho oma kiirust näidata saanud, aga just mäletan eelmisi Kalev Infoneti vahelisi kohtumisi, kus on Kalevi kaitsjatel olnud kogu aeg suur pea valu temaga. No, mis eksimus eelid on, aga ei või siis klaari pea. Val tagasi. Rahesadu on meil vahepeal päikesevaistega asendunud ja Manucho jätkab nüüd ääre peale Valofile. Valof palliga ja pall käis ära üle joone ja tähendab seda, et värava vaht Savitski on see mees, kes peatselt mängu, palli mängu paneb. Lammutajad seal lammutavad. No, ots. Väga ei valmis. Kugeval. Ei või. Taas mingi eksimus. Ja nüüd on Manucho palliga. Mida ta otsustab. Ja Martino. Valov oli vaba. Nüüd võinuks talle hoopis. Sööta. Jah, aga valisin Martino vasakulaga löögi, mis lendas selgelt Kalevi väravast mööda. Välja jätkab peaga. Kalevil on see mäng siis hooaja eelviimane kodumäng. No, meil praegu mingi seal kaart, kes saab siis. Kas see või Risto Kägo? Viss saab kaardi selles olukorras Risto Kägo? Kaart number 23. Nii-öelda kaarti vist Ristogaga oli eelmistest mängudest hetkel all ei ole, et ei ole, et ilmselt see jah, siis mehe
järgmisest mängust eemale jäämist ei tähenda, et Kalev siis nagu sa ütlesid, ka järgmise kohtumise peab võõrsil Nõmme Kalju meeskonnaga. Ülejärgmine mäng siis hooaja eelviimane siin Kalevi keskstaadionil 2. novembril Sillamäe Kalevi vastu. Ja loodetavasti saab selleks ajaks valmis ka Kalevi staadioni uus kunstmurukate ja mäng saab toimuda mitte ole Kokka Arena kunstmurul, vaid hoopis Tallinna Kalevi kunstmurul, aga Kali Mullin on küll sellise soovõtuga, et siit võib tulla selline terav otselöök peade kõrguselt värava suunas. Kali Mullin. Ja nii see on. No aga sinna meeste summa ja ma lenin. Aga kus selle informatsioon, et ikka nagu seal Sportland Arena kunstmurul, nägin, et ikka nagu siin samast. No, ilmselt on 2. novembriks Kalevi pärismurustaadion mängukõlbmatu ja noh, see eks ole Kokka Areenal tuleb mängida juhul, kui Kalevi kunstmurustaadioni kate vahetatud selleks ajaks ei saa, sest kevadel mängis Kalevi meeskond just ole Kokka Areena kunstmurul oma esimesi mänge. Ja hoopis see uus Lilleküla all, sise all või kooli hoopis kõik siis. Ja uus Lilleküla all on valminud, aga minule teada oleva info kohaselt seal ametlike mänge kunagi plaanis pidada ei ole. Aga mille siis oli vaja ehitada? Et kindlasti hakkavad seal toimuma meistri esiliga meeskondade treeningud ja samuti ka OL-sid kontrollkohtumised. Mina arvasin isiklikult, et see all võiks sobida ka mängudele, aga vaatame praegu Kalevi rünnakult ja oli siis nagu sümpaatne rünnak ja Risto Kägo palliga meil. Manuso ja Risto Kägo hästi säilitab, aga nüüd palli teeb jälle kõike muud kui head viimase puutega ja kaotab palli. Surub Kalev, aga ei tee midagi ära korralis sellist. Infonet töötab hästi kaitses ja ei ole Kaleviselt kerge läbi pääseda, et hoopis vastu pidi pärast pallikaotust on võibolla Infonetil sellised poolkontravõimalused hetkel ohtlikumad. Ja üks järjekord on neist hetkel aset leidmas, kui Liipin annab palli Manucho suunas. Ja Liipin jõudis siin napilt sulu seisu. Kalev. Läks lahti, siis vaatame. 5 minutit veel mängila pluss veel see kompenseeritud ütleme nii aeg. Katsilastelt sööd Tšegodajevi suunas, aga Kali Mullin saab seal keha vahele. Ja Atsilast uuesti palliga. Ats või nuks ise. Proovida seal nagu peale. Pall oli põrkes ja parema jala peal. Üritas leidla seal sööduga Siisitsit, aga... Seal kedagi lähedal ei ole. Pane maha ja siis viruta siis. Aga selline jällegi, üksimus, et... Tšegodajev väliga. Leiab Papponovi. Papponov omakorda välja. Välja otsustab maassööduga leida Siisitsi. Siisits hästi kontrollib palli. Aga lõpeb see kõik sellega, et pall jõuab hoopis läbi Infoneti kaitset ette Manuchole ja järjekordne kontrollrünnaku võimalus Infonetil. Martino või Evui? Evui. Ja pall läheb siis välja. Oli ju see rünnak tegelikult üsna hea, aga Sisic nagu ei osanud midagi palliga teha ja seal koos. Teiste meestega jah. Ei saanud midagi sealt välja pigistada ja Infoneti peale löögi katse ja samu teeb õnnestus. Tripkovic. Papponov üle. Nüüd on Kalevil kontrarünnaku ja mul samakorda Kukepalli suunas. Võidu jooks Elhiga, lõpeb Elhi võidu ja väravahtvat vee Igoneni palliga. Aga Rimo Hunt on viinud vahepeal Levadia 2-1. On valimised. Juhtima Flora vastu. Nõmme Kalju on läinud võõrsil juhtima 1-0 Narva Transi vastu. Väravahtul üks Vladimir Voskobojnikov. Kaks parimat värava kütti, siis lõid omad väravad enam. Kuressaar on jätkuvalt Sillamäe vastu 0-1 taga ja Paide linna meeskond on läinud Tartut juhtima 1-0. Värava autor seni veel teadmata. Hetkeseisuga kõik mängud liiguvad Kalevi jaoks sobivas suunas, välja arvatud Kalevi oma mäng. Täpselt.
aga Rimo Und lõi siis jah oma järjekordse värava neid siis kokku temal 18 ja Vladimir Voskobonnikov siis minute pärast vastas Undile et ka Voskobonnikov on nüüd 18 tabamust. Ja et ei ole meil see hooaeg selline kus väravakütti edetabelis on keegi kindel liider seal on päris palju ründajad on löönud see aasta väravaid seal vahemikus 10 kuni 18 ja kerge pinge on lõpuni no, välja. Tükku läheb ju Maltal või Tais, kus ta iganes. See mees, kes lõi 47 väravad siis. Ja, Tsekulajev tuli, nägi ja võitis ja läks Maltale. Puhkama. Sest Maltal ta ei mängi. No, peaaegu, et mitte nagu mängi. Kas mees tegi jalgpalliga lõpparve? Kas mees tegi jalgpalliga lõpparve? Ei, mitte lõpparve, lihtsalt ei maha nagu koosseisu. Et seal kuskil pingele, et, no, et kui küsiti Starkovsi käest, et no, mees lõi siis nagu Eesti liigas 47 väravat, et kas on tal nagu lootust, et kutsele koondisesse ja siis Tarkos vastab, et lahutab siis mitukümmend valgust aastat. Tsekulaes, et siis nagu, noh, esimene lumi siis või rahe või mis mõttes hakkas alama. Tripkovits ja Kali Mullin, seal natuke nügisid, kohtunik peatas mängu, aga kohe mäng jätkub Infoneti nurgalöögiga, jälle vasakuga sisse keeri, viiekasti joonel, aga Tripkovits saab jälle pea vahele. Samuti nagu see Turenine Amre, et kes peale kahte aastat nagu Floras läks siis Norra tagasi ja kummuse teha läks hoopis tööle et mitte nagu siis jätkend oma nagu jalga karjääri et Liipin söödab palli Malininile Malininilt on hea läbi seissu ja Moskva Dynamo kasvandik siis raisva sellised suurepärase võimaluse See oli siis teine hea võimalus Infonetil skoori teha, kui esimese Trevor Elhi ära kasutas, siis teise võimaluse Oleg Valov luhtab. 2 minutit veel mängida meil. Ja see neljas kohtuni ka näitab, et mitte üle minutit. Ja Lipin Tšegodajevi vastu. Appi tõtab siis Atsillaste. Malinin. Noh. Ja sisse Selhiga. Ja. Valov. Elhi oli üksi ja no, see ei olnud detsenderdus, ega sööd lihtsalt nagu niisama. No Daniil, mis sa teid? No. Ma näen siit, et 3 minutit siis lisatud. Nii et. Martinov. Tõepoolest tundub, et värava hiputsavahetused minutit lisas. Valov toob palli kasti, aga seal on Tšegodajev, kes samakorda suunab palli äärte, kus on Liipin. Liipin moones senderdab palli kasti. No, ja nahk siis ei jõudnud. Nahk ei jõudnud löögil, hoopis sillast annab hea söödud Tripkovitsi suunas. Ja nüüd on Kalevil tulemus ohtlik kontra rünnak. Väga hea, väga hea. Ja siis viivitas natuke sööduga. Tuli kohe teikult ühe liigutusega sinna edasi Papoonovile. Ja põhimõtteliselt Papoonov võiks juba nagu sõttes... One and one. Mitme mehe vahel jah, vahetati paar head söötu, aga lõppes sellega, et Zizic otsustas mitte sööta ja Infoneti kaitsel juba jõudsid tagasi ja olukorra nullisid. Ja 3 minutit. Infoametlik 3 lisaminutit on kohtunik mängule annud esimesel poole. Martinov siis, Tšekodajev üsna riskantselt siis läksis. Ravõtma ja seal Heintare. Ja. Mille see, et mulle siis on sul esimeses poole ajas siis? Poolek on olnud, ütleme, selline võrdse võimalustega mäng, kus siis Trevor Elhi hea pealöök on otsustanud siis hetkel seisuks niimoodi, et 1-0 Infonet seda poolaega on võitmas, aga poolek ei ole veel läbi. Ei ole veel läbi, aga kohe saab läbi siis 3 minuti pärast, et... Mida peab siis Kalev tegema, et vähemalt viigistada? Et...
Kuna Infoneti meeskond jõuab võrdlemisi kiiresti kaitsesse, et ta siis on kaks võimalust, kui me enne nägime seal mitme kaitse vahel tõesti häid sööte lükata ja sealt võimalust tekitada. Või siis võib olla natukene teine variant, et olla natukene kannatlikum, aga natuke palli kõigutada ja hakata siis neid võimalusi otsima. Ja võimalikult vähetegut neid vigu ja eksimusi sooritama, ma arvan. Et... Seniste mängude põhjal Kalev Infonet, tulge nõudelda, et Infonet on selline heas füüsilises vormis olev meeskond, kes teeb organiseeritult kaitsetööd ja ega ei ole teda meeskonda lihtne murda. Mul on selline tunne, et... Käga näitab oskusi. Ops. Aga lõpeb see sööts ja ikkagi siis saab palli, nüüd on Atsilaste. No Atsilaste, no väga selline nagu... Otsis jah Tripkovic, aga siiski Tripkovic sai pallist kaugele. Asus pressingud siis, just no kõrgeid pressingud siis mängima Infoneid. Siis ei lase nii väga vabalt siis. No hakkas tohib palli kätte võtta, võttis ja kohtunik annab tagasi. See on jah, teiku Tigonini iga ja siis see on jah, see noore mänge nagu eksimus, et oma, noh, vist arvas, et mingi rikoset tuleb või aga selles on sünnid hoopis see nagu vaba löök ja see on lause nagu penalt võiks öelda. Et kui... Ja, et see kõik nüüd päädib sellega, et kui löök tuleb 11 meetri pealt, peaks müür minema 2 meetri kaugusele väravast. Ja nüüd juba kõik sõltub kõik, ütleme, Kalevi mängija tarkusest, kuidas edasi käituda. Siiski tundub, et löök ei... Kas jah, kohtunik viib siiski müüri kaugevale. Papunov tšekutae välja ja... Noh, ütleme nii palli juures seal Tripkovic Papunoviga, mis nemad siis otsustavad. Kuna terve Infoneti meeskond on müüris, siis... Eks vaatame, mis saab. Jah. Keegi peaks palli lähedalt puutuma ja tundub, et Tšekodajev läheb selleks puutujaks ja Papunov läheb siis selleks, kes nii-öelda seal samast paremaga vajutab. No Tšekodajev ja Papunov ja siis Papunov lööb otsa. Jaa, kõik. Jaa. Valmis. Läks. Ei, ja... läks raiskus. Ei, no, nii väga selge olukorraga... peale ja, teikud, ja selle põneva olukorraga esimene poolaeg lõpeb ja Trevor Elhi väravast on siis seda kohtumist juhtimas FC Infoneti meeskond. Siis vaatame, kuidas... Käime peagi üle ka teiste mängude koosseisud, kuidas siis Kalev ja Infoneti konkurendid mängivad. Konkurendid, kuidas mängivad Paide võida praegu Tammekat. Ja Andre Mägi oli selle värava autoriks. Penal. Sahovaiko väravas Sillame juhib võõrsil 1-0 Kuressaaret. Trans juba 0-2, siis Neemelo ka. Ja 2-1 endiselt Levade juhib siis mängus Cessulora vastu. Nii, aga minge siis võtke paar tassi teed, kes tahab ja me taas kohtume siis veerand tunni pärast. Aapa Igonen tõrjub siis. U19 koondislane Lauri väljal meisterlik löök, langev pall. Aga U19 koondise värava vastuvat Igonen selle olukorra tõrjub. Ja järjekord nurgalöök, mida läheb tõvetama ristogega. Kas tuleb jälle selline langev pall viiekästi joonele? See kord läheb natuke kaugemale. No see kord kuidagi jah, natuke halvem see. Aga siis... Jätkuvalt Kalev survestab ja ei ole praegugi vahti veel Infoneti teise poole ja koosseisu juurde tulla. Nahk. Ja Igonen jookseb pikali meeskonna raudverakali mullini. Traumeerib ja siis. Ma mängin. Ja nüüd saab siis rääkida ka Infoneti koosseisus väravas. Matvei Igonen kaitse liin alates paremalt Aleks Moones. Keskaitsed Andrei Kalimullin ja Vladimir Avilov. Vasakus kaitses väravalöö ja Trevor Elhi. Paremas poolkaitses tegutseb Maksim Liipin. Keskpoolkaitsete rollis näeme Infonetil Konstantin Nahki, Vladimir Malininit ja Nikita Martõnovit. Vasakul poolkaitses tegutseb Oleg Valov ja tipuründes Manucho.
Ja siis nad küsisid, kes see ja kes see kes oli seal Paide koosseisus see ja Bulam, no ütleme nii, et tema nimi on Jesper või Jasper. Ja, tema on siis üks nii keelastest nähtavasti, kes nüüd on siis lõpuks tee Bideni leidnud. Selline ründaja ja asja. Papanov palliga. Läbi sõits kiirele Sisitsile. Ja Sisits praegu seal kolme... Sisits mitme mängija vahelt. Tundus, et oli käega mäng vähemalt tegelikult. Jaa, aga... Raskööda kordust me ei näinud, otse pildis minule tundus, et oli infonetis selg palliga, aga nüüd on küll ja out siis sellest olukorrast, läbi Konstantin naha jala. Ja Johannes Kukäpall küll ja outi sooritamas. Kas... Ei, ei, Tripkovits ootab palli kastis. Ja kaks korraga mees, no siin natukene tegelikult ei saanud mehed aru üldse tegelikult, kes peab nagu sinna nagu minema ja kes lööb või. Sarnasest olukorrast esimene poole lõi Trevor Elchi värava. Tõsi, võibolla ka tsenerdus oli vähe teravam, see oli selline kaarega tsenerdus, polundi mugav nagu ajastada ja suunata praegu seda palli väljal. Aga Kalev on teist poole ka teravalt alustanud. Jah. Ja või, ja taas Sisic. Aga hea tegelikult mees ei teadnud, et tema selle taga... Elhi jätkab sööduga Martõnovile. Kukepall Atsilasle praegu. Kaari väga hea ja Tripkovits palliga... Hästi säilitab ja jaa sööd Sisitsile. Ja Sisits, kes läheb vedasi üks, ei Kalli Mullin juhab ikka kiiremini ja vist... Nurgalöök. Nurgalöök, jah. Maksim Papona siis läheb, et parema jalaga, kuhu lendab siis Risto käego peaga ja Martin Tšeko läheb, kas lööb ja... Ei, no see ma ei tea, mis oli, aga mingi tohtu. Jah, Manuutsa lõi selle Elhi eest peaga palli ära, et Elhil oleks olnud seda hulga mugavam tegelikult puhastada. Atsillaste ja pall siis maandub siia, kuskile kus Eger Heintare ja... Ja Kalevil on mitu mängijat ees, vaadatakse pikka palli ette, mis ka tuleb. Tripkovits Malininiga. Tripkovits hästi säilitab palli ja teenib ka vea, kuigi palli ei Kalevile. Siis ikka otsustab peakohtunik Romer Raajev olukorra peatada. Tõsi sellisel väljakul standard olukorrad on meeskonna jaoks kindlasti märksa mugavamad kui nii-öelda need mängulised olukorrad. Maksim Papanov vist tuleb tsenderdus, et Maksimil ei ole nii väga, sest see tugev löök nagu Risto käga oma. Kuigi hoovõttu põhjal võib öelda, et võib ka tulla ka otse löök. Võimalik. Vaatame. Ja tõepoolest otse löök, aga kvaliteed, kui nagu võtab soovida, et siis... Oh, tikult põrkas pall sealt läbi, aga ükski kalevlane selle palli peale ei liikunud. Lippin ja nüüd läbi. Lippin, jah. Et... Aga siiski palja kuidagi sinna kinni ja Kalevi kaitsed jõudsid tagasi. No Eintare... Eintare võis praegu kinkida Martinovile nagu sellise võimaluse, et peale ja taas tegelikult nagu selline nagu üsna kehv kommunikeerimine Kalevi kaitsjatele ja Daniil Savitskile, et keegi ei öelnud mehele tegelikult, et oo, tuleb siis. Ja selle tulemusena Infonetil ära kasutada nurgalöök. Konstantin Nahk seda andmas. Ei vabandus, seda ei olnud jah, mitte Nahk. Sest Konstantin Nahk on hetkel 20 meetri peal nii-öelda siis tagasi põrkuma palli löögipositsioonil, et seda andis tundub, et Lippin. Ja nüüd on Valov palliga. Ja siin teeb Maksim Papanov kerge vea. Ma tundus, et kerge, aga Valov seal arste abi vist ootamas. Ja nüüd küsib, kas kõik korras. Tundub, et kõik on korras, et saab noor mängumees mängu jätkata.
Nakk seal palli juures. No ma näen. Nakk võib isegi tegut sealt väravat lõia. Sealt tõesti tähtavasti tuleb nüüd kokku võttes ja sealt võib tulla selline läbi meeste ja summa väravale keriv pall, mis on tegelikult äärimiselt ohtlik. Täpselt nii ongi. Eriti veel, kui seda nahk annab. No peaaegu ja tulebki ja, ja natuke putida siin Danil Savitske, aga ikkagi see saab palle kätte. Oi, see oli jah selline kollast kaartivääriv olukord ja selle teeni Pavilov, jah? Pavilov vist. Jah, 95 aastal sündinud mängumees Vladimir Pavilov selle vea siis niimoodi pool kogemata väravat Danil Savitskile sooritas. Aga ei minda kohe pikale pallile, aga kokkuvõttes see pikk pall tuleb, aga asekord läbi libastub siis Eintare. Risto Kägo ja Martinov siis ei ulatu palli. Ka teist poolaega mängib Tallinna Kalev samas formatsioonis. Kaks alumist poolikut, Risto Kägo ja Ats Sillaste. Samal ajal kui ülemine poolik Maksim Popoon vajab ennast hästi palju sinna ründeliini ja tegutseb vahepeal just kui puhas ründaja. Manusio. Ja sinna Elhi suunas ja Elhi ka praegu mängib Aladin Sissit. Vaatame, kes tuleb võitlema välja ja ikkagi nagu teenib siis Infonet Audi ja skaab siis Konstantin Nahk. Ja kui Sissit. Pikk pall sinna Tripkutsi ja Lauri Välja suunas ja Alex Mones siis aga natuke eksib. Ja. Ei ole selle tuulega neid palle jah, kerge arvestada, et see oli ka praegu stiiline Alex Moneselt. Ja väga kiiresti koob Infonet jälle kaitsesse ja pannakse kõik söödu võimalused kinni. Keskvälja tegelikult juba natuke ei tunni plats juba väga halva seisukorras. No Matvei Ikonen. Ja aita ka uued putsad täpse söödu andmisel. Ju siis ei ole põhjus nendes, eks ole? Et milleski muus. Üheksa minutit mängitud. Ja või. Pikk pall sinna Tripkutsi suunas ja Sissit ei klaari polukorra Andrei Kalimullin, Infoneti kapten. Me räägime, kes võib siis vahetusest mängu sekkuda. Tallinna Kalevil siis väravaht numeriks Mattis Niinepuu, number 5 Sonu Olen, number 17 Nikita Koger, number 15 Nikita Tserne ja number 4 Tauno Mõttus. Oh, kogemuste poolest on kõige kogenum mees Sonu Eilen, aga tema on kaitsem. Aga tema on jah keskkaitse, et nähtavasti teine positsioon, kus ta mängib, on keskpoolkaitse, kui seal vahetada põhjust ei ole, siis nähtavasti seda vahetust niisama ei tehta, aga ma arvan, et Koger või nähtavasti on jah siis Koger, kes võiks vahetada, ütleme siis ääremängijaid ja Tšernei siis, kes võiks vajaduse korral vahetada ka võib-olla kedagi poolkaitsetest, aga hetkel igal juhul ühtegi vahetust veel näha ei ole, kuigi mitu mees seal sooja teeb. Risto Kägopallidega. Ilmselt tuleb senderdus ühe, et standard olukord on tõesti täna olnud nii-öelda igale maitsele ja nüüd on järjega standard olukord. Manuso natuke eksib ja Infonetil võimalus rünnakule ja siis vaatame Oleg Valov, kes mängib teisel poole ajal siin paremal äärel ja Evui Liipin duelli surub. Võidab Evui, aga võidab seda ei läinudki nurgalööki. Ei läinud, jah. Esimene poolek tuli sarnasest olukorrast värav. Martinov ja väga hea Savitski. Ja Manuccio oli lähedal Elhi. Pääseb napilt üle. Napilt, jah. No oli hea tegut võimalus Infonetil ja taas jäid magama Kalevi kaitsjad, et vist jäid uskuma tegelikult, et järgneb siis see nurgalöök. Aga ei tea. Infoneti poole pealt on siis pingil väravavahtil Jaaga Sentšuk, äärekaitsed Anton Aristov ja Dmitri Kovtunovic. Pingil on ka
võib-olla viimasel ajal pigem ääre poolkaitsena tegutsev Jevgeni Kurtšioglu Jants, kes on siis minu arvates võib-olla üks potentsiaalseid sekkujaid, ründaja, nooruke 27 aastal sündinud Eduard Golovljov ning 95 aastal sündinud tema pigem siis poolkaitse rolli täitev Vladislav Ogorodnik. Et kui jah, siis spekuleerida, kes võib mängusekkuda, siis tõenäoliselt võiks olla ja Kurtšioglu Jants ongi mängusekkumas. Ja täpselt nii, ja kes lahkub, siis ma arvan... Tundub, et Martõõnov on jah, siis see, kes ära tuleb, et kas näha on nüüd, kas siis Kurtšioglu Jants läheb mängima keskpoolkaitse rolli või läheb siis liipin läheb nähtavasti jah, siis keskele ja Kurtšioglu Jants hakkab tegutsema äärel, aga sellele kõigele saame lähi minutitele vastuse, et tõsi ei tunne nii hästi Oleg Valovfi, et kas ka tema võimene keskpoolkaitses mängima? Ei ole. Ausalt öeldes, et ei ole tegut, ta on puha selline nagu ääre mängija, et... Ja liipin palliga äärel. Ja... Intere vastu. Ja Intere hästi keha vahele. Jah, tegut. Asu siis läbi murdma ja... Nüüd võib kinnitada ilmselt seda, et Kurtšioglu Jants on siiski täna mängimas keskpoolkaitse positsiooni. Ta on selline hea tegut, universaalne. Sõdur. Mängumees, kes siis väga mitu aega tegutses Levadia Duubel meeskonnas ja lõpuks otsustas sealt edasi Infoneti siirduda. Ja mis meil toimub näiteks Paides ja Kadriores? Sellele annab kohe veel vastuse väike refresh jalgpall.ee leheküljel. Ja Kadriorus endiselt jätkuvalt 2-1, Kalju jätkuvalt juhtimas Narva Transi võõrsil 2-0, aga Sillamäe Kalev eest on Kassim Aidara löönud kaks väravat ja tänu selle lühib Sillamäe Kalev koguni 3-0 juba Kuressaaret. Paide ja Tammeka meeskonnad jätkuvalt seisul 1-0, Paide juhib. Ja meil endiselt ja 1-0 ja Infoneti kasuks. Ilm on viimastele voorudele omane. No jah. Tsego Taev teeb vea Valofile. Kui ma meenutan seda esimest vooru, et tuli selline tuisk Tallinnas. Jah, et see oli kindlasti kõik esimesed voorud on mõnes mõttes ekstreemsed, aga mina nii ekstreemselt esimest voor alustades ei mäletagi. Aga punktid olid mängus ja meeskonnad võitlesid ja tingimused olid kõikidel võrdsed. No teha ei ole midagi, jah. Peab siis meeskond mängima ja keegi meil siis sai vist kollase kaardi ka, et me seda hetke ei näinud siin. No pea tegi Tsego Taev, et kas... Järelikult, jah. Kas siis tema sai või see keegi protesteerimise eest? No Risto Kaga on endiselt pötsel, nii et ei ole midagi hullu. Romert Raadis näitab, kus see õige siis kohtu. Ja Konstantin Nahk, kelle trumbid on just sadad olukorrad palli taga. Senderdus ja... Jällegi Tripkovic, kes on võitnud peaaegu kõik õhuvõitlused Kalevi kastis. No pikka kasu mees peab. Et neid võitma. Kindlasti Kalevi poolehoidjad loodavad, et Tripkovic võidab ka otsustavalt paar õhuvõitlust vastase kastis ja selle viinetaks tabloole viiginumbrit seab. No või kasu Jaladin Sissit või Maxim Babonov, et see kolmik on siis löönud... Kukepall. No juba palju nagu neid väravaid, et... Kukema seal oli pea püsti vahepeal nagu mõttes senderdusel, aga siis nägi, et neli Infoneti kaitset on kolme Kalevi ründaja vastu ja siis seetõttu mõtles ümber, aga kahjuks ei olnud seal neid järgmist käiku selliseks lühikeseks sööduks, et võibolla sellised olukorrad on ka päris palju Kalevi mängu ilmestanud. No kõdagi Kalevi rünnaku siis nagu vaibunud, eks ole, et... See nagu tormiline algus oli ja siis praeguseks mängitud juba 15 minutit ja midagi sõttes. Ja minu hinnangul on ka keskaitse paar Avilov ja Kalimullin võrdlemise hästi tegutsenud ja eks ka see on üks võti, miks Kalevi ründajatel ei ole siis värava olukordi olnud.
Nüüd on Manucciole pall ja Manuccio on kiirusega ohtlik. Ja... Kas tuleb penalt? Kohtuniku otsus on, et Manuccio kukkus ise. Kuigi mees näitab, et see näitab. Trauma ja et aga no. Savitski mängis puhtalt, et mingi seal penaltit sõltis. Peab olema kohtunikul siis nagu aga see oli nagu pean ütlema, hea fantaasia. Ei ole see ka esimene kord, kui Manucciol pikali maas on see hooaeg meistri liigas. Paar korda ta sai isegi heemaldamise. Infonete tegevjuht Aleksandr Altosaar siis küsis meiega eest, et kas oli penaltit või nad ju siis meid usaldab mees nagu rohkem kui omi silme ja siis esimene pass on lühike. Aga kas teine pass juba on Interelt pikk Tripkovitsi suunas? Nii see on. Tripkovitsi ja Sisic. No anna siis... Ja, Sisic väga hea mõte, aga... Oh, kas nüüd tuleb penalt Kalevile? Ja, nii see tuleb. Juba puhas penalt. Sisici lävisööte. Nüüd väravel ühe ilhitab penalti. Ei tule see kord Infoneti tegevust küsima, kas oli penalt või olnud. Aga kohtunik näitab, et penalt oli. Penalt oli, jah. Tundub, et penalti teeni ja... Penalti teeni ja Stefan Tripkovits. Oli Tripkovits, aga tema ilmselt lööma ei lähe, et penaltit läheb lööma nähtavasti kapten Maksim Popolov. Vaatame, või Tripkovits. Või, Tripkovits. Siiski Tripkovits läheb, jah, oli ka Popolov seal valmis. Jah. Ise teeni, ise siis läheb suuritama. Siis vaatame. Ja see kord tegi Tripkovits seda, mida Kalevi fännitalt loodavad, oli täpne vastase karistusalas. Ja jällegi peab kiitma siin juba see hooaeg mitmendat korda head koostööd, need olnud Balkani tuuot. Sisitsilt hea lävis, et Tripkovits teenib penalti, ise realiseerib. Tõsi, selles olukorras oli infonet kümnekesi, kuna Manucciol vajas siis tohterdamist joone taga ja Kalev selle 11-10 mängusituatsiooni hästi ära kasutas. Manucciol laiutab siin natuke kohtuniku suunas käsi, aga mäng jätkub. Ja täpselt nii ja põhimõtteliselt see värav oli ikkagi nagu Kalevi nii surve nagu vili. Manucciol ründab ja nüüd väike... Et ikkagi nagu selle hooaja nagu teine pool näitab, et Kalevil on nagu ise loom. Et kui me näiteks nägime siis kevadel või noh, ütleme nii, juunis, et saab siis Kalev nagu värava ja põhimõtteliselt kõik teegu tähtis. Ütleme, nagu et tõesti hooaja teine pool, mis on siis Kalev mänginud pigem Eesti rahvusest mängijatega, on olnud Kalevi jaoks edukam kui hooaja esimene pool. Kui esimesel poolel olid siin mitmed sakslased meil meeskonnas. Türklased. Ja nüüd Otsioon, välja mängib ja... liiga kõrgelt. Vabandust, Tšego Taha mängib ja see on kas on teine kollane. Ei võtta ei oska öelda. Et ühe olukorra me siin magasime kahe peale maha ja kuna ja. See on teine ja, kollane. Ja, see on teine kollane ja Martin Tšego Taha siis võib rahulikult minna taas kasarmusse. Kahju. Ja, et selline olukord võib otseselt mängukäiku mõjutada, aga ütleme, et selle kaardi vastu midagi protesteerida ei ole, et kohtuniku otsus oli, et Tšego Taevi jalg oli vastase suhtes hoolimatult kõrgel ja seetõttu ka see kollane kaart tuleb, et kui üldse midagi tagantjärele protesteerida, siis võib olla see esimene kollane oli selline 50-50, aga tõsiasi on see, et nüüd on siis Kalev kümnekesi. No see tegelikult võinuks olla ka otse punane kaart, et UEFA soovitab, et... Elhi palliga. Ja nurga löök. Ja. Et UEFA soovitab, et kui selline nagu jõhkerütlane viga, siis põhimõtteliselt nagu kohe see... Üleüldine selle aasta kaartide sadu Eesti meistriliigas jätkub.
Ohtlik nurgalöök. Savitski rusikatega praegu oli ülesannete kõrguse. Sisic. Silaste ja väga hea. Lööb siis kõtsi Eks kohal. Näeb, et mängu lõpuni on paarkümmend minutit, et kas... 25, jah. Kas... Ta tegi see manus, et lükkab siis nagu... Ja, et... Mõlema käega siis. Manucho on temperamentne mängija, kes... Kes ütleme, et mängu käigus üha rohkem ja rohkem oma temperamenti kogub, aga välja nüüd palliga karistusala lähistel. Väravauto Tripkovic ja jookseb ise kahjuks palliga auti. Kalev on siis nagu nüüd kümnekesi. Ja, et tundub, et Johannes Kukepeal liikus vasakkaitseks ja tema kohale liikus paremkaitseks Ats Sillaste. Ja Paponovile on pandud nüüd ülesandeks mängida alumise poolkaitse rolli. Kas see ka nii rakendub? Ma arvan, et ikka keskpoolkaitse. Just, et alumine keskpoolkaitse. Uh-huh. Et kas see ka rakendub? See annab meile vastuse aeg, et praegu on kägo seal üksinda ja info on, et 4-4 vastu noppimas seda pikka valli. Väljak on libe ja siin ei saanud. Ma liinin vist ennast. Ma arvan, et see ei ole nagu esimene kord, kui siis Kalev mängib kümnekesi, nii et meeskond on juba sellega nagu harjunud ja ma arvan, et... Ja nüüd on välja palliga. Vasakul äärel ja läheb edasi, siis vaatame, millega see olukord lõpeb ja paraku Infoneti kaitsed siis osaavad, ütleme nii. Kalimullin oli siis see, kes, keda me enne kiitsime siin. Kalimullinit ja Viilavit tänase ja mängu ja siis ka nüüd olid nemad olukorra peremehed, siis täpsemalt Kalimullin. Savitski. Sisits. Ja kätega tegi siin Elki küll väga, väga kahtlase liigutuse Sisitsi suunas, aga mängijad kukku läbi Audiga. Ja kui, taas pikk pall sinna Tripkovitsi suunas ja vaatame, kas on piisavalt kiirus palju. Hästi teha, mis Tripkovitsi on olukorra. Aga läheb nurka ja seda teravust enam ei ole, et siis vaatame, kas... Tark tegutsemine jällegi Tripkovitsi poolt, no, võidame Audisit. Ja antud olukorras... Sveitsi viienda liiga kool, noh. See on hea, aga mees tõepoolest nagu Eestis mängib väga hästi, et... Ja kääridega, no... Siis... Oli ohtlik, aga kaitse blokeeris selle löögi. Ja nüüd oleks olnud, jah, Tripkovits teadlikult pallile liikunud, sest oleks kohtulik suur seisu annud. Ja Risto käega üksinda alumise poolkaitse rolli täitmise hetkel. Ja koodat... Ei või. Väga hea Savitski. Külmavereliselt. Savitski luges siin hästi mängu ja... Kuuskend 9 minutit mängitud praegu. Aladin Sisic paremal äärel. Elhi ja Lipin tema vastu. Ja et Sillaste tsenderdus tuleb sinna. Kuskale värava alla ja seal paraku ei olnud mehi valges. Tundus ka, et siin oli tuul selleks faktoriks, mis siis ka palli teekonda kõvasti muutis. Aga võib-olla hoopis Atsi oskused. Nii. Ohtlikult palju on infonet mängijad ette toonud ja aistatakse siin seda, et Kalev on üks vähemuses, et praegu ka mitu mängijat eespoolt palli noolimas. Ja ei jõua pallini. Et kindlasti olukorras, kui Infonetil siis on ääret kõrgel ja ka see ründalune mängi on kehastunud teiseks ründajaks, siis jääb Kalevi kaitseliin tihti isegi seal 4-4 vastu. Et nendes olukordes on kindlasti väga suur roll Risto Kägol ja Maksim Paponovil, et kuidas nemad seal kaitseliini toetada suudavad. Risto Kägol... Tuled on siis kõigele meelde, et üks kollane kaart juba olemas ja mees peab äärmiselt ettevaatlikult siis mängima siis selle kohtumise lõpuni. Eelmises Kalev Infoneti mängus, kui ma õigesti mäletan, siis Infonet lõpetas mängu 9-kesi, mille Kalev 1-0 võitis, et seal lisaminutitel sai siis Manucho punase ja enne seda sai kaks kollast kaarti. Olek Valov meil praegu. Oli premeeritud siis kollase paperiga. Ja siis Risto Kägo siis
Maksimpa Ponega seal pead nõu hetkes suuritab ja siis jääb palli juurde siis Risto Kägo. Meil seal Kadriorus endiselt 2-1. Aga vahepeal praegu ja et Risto Kägo lööb aga väga ebaennestunult ja läheb ikka vabalt ja no siin väga napilt oli otse joonelt et siin meie selle nurga hästi ei näe aga mulle tundus et oli siis selline nagu kaklane ütleme et väljalt oli tegelikult väga hea ajastus palli peale liikumise osas aga Jussis oli mees napilt sulu sees Valov ja Kukeval on tuuri pois täna ja Narvas 0-2 kaotuseisus 0-3 Kuressaare kaotab siis Sillamäe Kalevile ja Paide juhib siis Tammega vastu endiselt 1-0. Seal ka üsna palju kullaseid kaarte. Valofis pick out kasti. Aga ja Kurtšoglu Jansson sel ja Risto Kägo palliga, aga Kalevi kaitset teevad tal head survet ja nooruk Eduard Kolovljov on kohe vahetusest ma arvan, et, sisse tulemas. Ma arvan, et Oleg Valov lahkub sisse platsi. Ja et tõenäoliselt selline vahetus meid ees ootab. Siin Manucho teenib ohtliku mängu. 15 sisse, siis Eduard Kolovljov. Ja eelmise kaardi saanud, olukorras kaardi saanud ja, 17 Oleg Valov on siis see, kes plaasilt lahkub. Infonet on juba ära kasutanud 2 vahetust Tallinna Kalevil, seni veel vahetused tegemata. No tegelikult miks just see Oleg Valov siis lahkus platsilt on selles, et infonete peatreener Aleksandr Pustov kord mainis, et ei ole praegu mehel piisavalt nagu füüsilist jõudu, et vastu pidada siis 90 minutit. Seega jah tegelikult. Aga Manucho praegu ja Kutsoglu Jans ja saada finna Manucho siis sinna nurka. Manuchelt välja ja sööb Malinile ja Malinil saab löögile, aga Risto Kägo hästi sekkub. Väga vapralt jah. Infonet on 11-kesi mängides nüüd selgelt initsiatiivi võtnud ja on siis selgelt see meeskond, kas selle 2-1 väravad siin noolib. Vahetuses sekkunud Eduard Kolovjovile peaks olema Tallinna Kalev igati selline nii-öelda hea meeskond, sest lõi noormes just oma elu esimese meistriliiga värava kevadel Tallinna Kalevi vastu. See oli väga nurga löök ja mingi sealt ja Risto Kägo Sisic ja lõpuks on pall Tripkovitsi kes läheb nüüd kas on üks neljale üks viiele läheb hetkel Tripkovits ja Sisic siis ka tulemas ja siin tegi Tripkovits oma soolole ratsionaalse stopi ja tänu sellele teenib Kalev Audi Atsiljaste praegu palliga, et siis no Sisic siis natuke tiiriti seal, aga kohtunik seda olukorda viga ei näe ja pall siis maandub ja Savitski paneb kiiresti palli mängu tagasi, et kõige Kalev on vähemuses üritatakse mängida Risto Kägo Kägolt siin keskvälele ja Sisic suurem väga ja sõid Sisicile on selline tunne, et keegi seal suitsetab seal. Kalevi pingi või see on lihtsalt selline ei sigareid selline moodne värk see on olen et siis sina innustasid et just tema siis sekkub mängu ja siis noh seda tingib ka kindlasti asjaolu et Kalev on kümnekesi et näetavasti võidakse platsilt ära võtta Maksim Popova vea tõrjasid Savitskilt. Mäng siis Savitskilt. Et nüüd võib-olla toimub siis see olukord, et Risto Kägo minnakse Risto Kägo on mehel kaart olemas, et ei taha siis selge. Riskida. See on samutigi äärimselt loogiline otsus antud olukorras. Et üheksakeis hea tegut just. Tuua värsked jalad sinna tsooni, kus tihti peale Infonet ohtlikult nõelab ja samas sealt välja võtta siis juba kollast kaarti oma Ristoga, aga tundub, et selles olukorras kohtunik veel vahetust teha ei luba. Ja ei luba, et siin ju siis peale nurga lööki siis. Ja Konstantin lahk palli taga.
hea pall Konstantin Nahkilt. Jumala, Avilov peaga või siis see... See nurgalöök oli vist jalgpalli Aavitse teiselt leheküljelt, aga, aga Avilov mängis selle olukorra kõike muud kui hästi. Oopis Lauri välja tuleb. Ah, Lauri välja, jah. Et kas... No siis... siis vaatame, kuhu see Sean Wallen siis nagu tuleb, et kas Risto käega ole siis appi siis. Või hoopis mees praegu sundi kindlasti pinna. Ta keskvälja betoneerima tuleb, tundub, et Cheezits liigub vasakule äärele, aga hetkel on raske tuvastada, kes liigub paremale. Ma arvan, et Wallen jääb sinna koos siis, siis vaheldumise hakkavad siis Atsillastega seda parem kaitset siis nagu mängima ja Konstantin Nahk siis sise virutab. Infonet on, on jätkamas oma, oma survet Tallinna Kalevile ja mäng, mis on täis olnud standard olukord ja saab nüüd jälle järjekordse standard olukorra ja seda läheb sooritama Konstantin Nahk. Ja jälle väga ja tsenderdus, aga ütleme, et, et kas oleks võinud äkki Infoneti mängijad sekund varem startida, et pall kukkus küll väga magusasti sinna, sinna kaitse ja väravavahi vahele, aga, aga sinna ükski Infoneti ründaja hetkel ei jõudnud. Savitski sinna Poponovi või Voleni, Volen peaga, aga noh. Kurtšogule Jants võidab väärte. Väärt siis Lipin siis ei või. Kuid väga ebatäpne see sööd, et Nahk ja Atsillastede pead tööd seal ja Poponov. Väga hea, aga noh. Sööd ette, aga ütleme nii, et, et, et ei ole Kalevil kümnekesi seda rünnaku teravust, mis, mis oli 11-kesi. Et... Kümmekond minutit mängu lõpuni ja seis hetkel 1-1. Kindlasti oleksid viigipunktiga rohkem rahul kümnekesi mängiv Tallinna Kalevi meeskond. No aga tegelikult kuidas võtta, et okei, tegelikult viig, aga tegelikult Kalevi jaoks ei tähendab seda, et, et jätame siis unistustega kuuendast koha siis nagu hüvasti, sisuliselt. Jah, et eesootavad mängud ei ole Kalevil kergete killast, aga, aga samaseks meeskonna, meeskondade... peale Kalevis ka mitmete teiste meeskondade üks peaeesmärk on kindlasti vältida kümnendat ja üheksandat kohta, et, et kuigi Kalev on praegu tabelis seitsmes, siis ma usun, et pole meeskonnal ka midagi selle vastu, kui hooaeg kaheksandana lõpetada ja ilma ülemineku mängute püsima jääda. No ülemineku mängu tegelikult Kalevi jaoks juba selline tegelikult, noh, ma ei tea, et ma ei usu tegelikult, et kukkuv siis Kalev sinna nagu üheksandale kohale, sest selle koha on siis broneerinud siis endale Tartu Tammega. Jah, et kui viimast andmete põhjal ka Paide Tammekat 1-0 juhib, siis kindlasti on see üks, üks suureks eelduseks, et Tammeka sinna jääb, aga, aga kohe annab meile järjekordne refresh jalgpall.ee kodulehe küljel märku, kas seisud on endised, aga Tammek on läinud 2-1 juhtima juba. Paide vastu. Nii et Tallinna Kalevi suhtes no see on läheb olukord keerulisemaks Tallinna Kalevil ja selle Mikk Valtna on löönud 5 minutiga 2 väravat ja kindlasti on, et Tammekale väga olulised väravad, et kui nüüd on Tripkovic palliga. Ja kas siis et sile võid läheb ise, aga kukkub liiga, no sõltes. Kahjuks tuleb siit teeskrimise eest. Mike Manstein läks kadedaks, et selline no, hea kool ja siis saab siis selle sukeldumise ees kullase kaardiga. Mis... Sillame jätkuvalt juhtimas Kuressaaret 3-0, Kailu juhtimas Transi 2-0, Kadriorus 3-1, Rimo Hunt on teise väraval öelutama. Värav number 19 siis. No aga mida see siis Tammeka põhimõtteliselt võit, noh, ütleme nii, oletatav, ütleme nii, võit siis nagu võiks Kalevi jaoks nagu tähendada. Ja, et kuna siis, Tammekal on mäng varuks ka Kuressaarega ja, et see tähendab kindlasti seda, et Tammekal omab reaalseid võimalusi
Kaleviga samale pulgale tõusmiseks, et kui praegu enne tänast mängu oli vahe 5 punkti, siis sellest mängust viigipunkt võib olla Kalevil äärimiselt oluline, kuna kui Tammeka Kaleviga tooja lõpus võrdsete punktide peale, siis eelis saadab Kalevi meeskonda, kes on see hooaeg rohkem võite kogunud kui Tammeka meeskond ja Tammekal puudub ka teoreetiline võimalus võrdsete punktide korral rohkem võite see aasta saada. No siin jällegi teikult, kui me vaatame hooaja lõppu kalendrit, et mida see nagu toob siis nagu Tammega, siis 3 viimast mängu on taas ütleme Sillamäe, FC Flora Tallinnas ja hooaja viimane mäng kodus siis Nõmme Kalju vastu, et ma ei usu, et saab punkte nendest just, et, kolmest et, mängus et, siis Tammega, seega teegu tõesti on näha, et mängib Tammega seda mängu Paide vastu nagu oma nüüd, viimast nagu mängu. Et selle põhjal võibki väita, et arvestades seda, et Tammeka on praegu Paidet juhtimas, selle põhjal võib väita ka seda, et see punkt Kalevile sellest mängust oleks tegelikult väga oluline. Jah, täpselt nii. Ka see punkt, et aga jah, tegelikult kui võidab täna Tammega, siis jah, aga kui ma eksiga Narva Transil on vist Kuressaarega mängida, nii et ka on jah, eel viimane mäng. Et Kuressaare hetkevormi arvestades, kindlasti Kuressaare ei ole Tammeka ja Transi vastu mängudes soosikuid. Nüüd siit hea pall Sisitsi suunas. Sisits duellis Moonesiga. Ja nurgalöögi. Nurgalöögi teenib siin Aladin Sisits. No väga hea, jah, et Bosnia Moslem siis teeb ikka nagu ja Risto käga meile, et läheb suuritama. Siis miski pära sinna väravalla nagu ei kiirusta. Et seal üldse tegelikult, et seal ainult Maksim Paponov ja siis no teised siis juuvad pisut hiljem, et no aga taas, no okei. Okay. Atsilaste. Jah. Ja tsenderdus, aga no, ei tule hästi välja see uritus. Meil mängida veel 6 minutit. Sisuliselt, kui punktides nagu rääkida, et siis Narva Trans, siis Narva Transil veel mäng Paidega võõrsil. See on järgmine, siis Infoneet ja Kuressaare. Et siis noh, hea õnne korral 9 punkti. Aga Trans on selline ettearvamatu meeskond, et isegi ei tea, et kuidas seal. Hea, et Transi mäng on olnud see aeg väga kõikuv ja erineb tunduvalt eelmiste hooaegade omadest. Ja ei, kuigi on Infonet 11-kesi, siis arvan, et ei ole ka Infonet selle viigipunkti üle väga õnnetu, sellepärast, et sellega kindlustatakse jätkuvalt oma 6. positsiooni tabelis. Ja, absoluutselt, no aga samas tegelikult, et üks samm siis Paidele nagu lähemale ja järgmine mäng, mis toimub Sportland Arenal juba selle teise päeval, ehk siis üle homme, just Paide vastu. Nii et põhimõtteliselt, no aga samas jätekud, kui Infonet täna võidab, siis Biden jää vaid 3 punkti. Aga miski pärast ma ei näe seda praegu, et Infonet väga ja, taas võitajas vaatame. Pall on võrgus! Selline eksimus. Kas nüüd võib väita, et värav autoriks oli Maksim Paponov või puutus ka Tripkovit seda pall igal juhul? Paponovilt väga meisterlik karistuslöök siit ja Kalev on läinud mängu 2-1 juhtima ja tulles tagasi leierdatud teema juurde palkanlased Kalevis, siis just Aladin Sisits oli see, kes selles olukorras eelnevalt vea teenis ja Paponovi tsenderdus, kus Tripkovitsil oli samuti oma roll ja 2-1 Tallinna Kalev väga magusal hetkel mängu juhtimas. Täpselt nii on. Kalevi fännid kindlasti tahab meenutada siin kohal karikamängu, kus oldi samuti lõpuni ühe väravaga ees ja lõpus Infonet oli 2 väravat ja võttis siit võidu, et nüüd on jälle Kalev ühe väravaga ees, aga mängu lõpuni on jäänud nüüd 3,5 minutit. No
peaaegu jah, teegud selline nagu stsenaarium teegud on sama ja Nüüd on Kalevil tähtis siin lihtsaid eksimusi vältida ja targalt see mäng lõpuni mängida. No peaks tegema nüüd nii, jah, et tundub, et koger on siin kohe värsked jalgu sisse toomas. Vahetus jah, selline, et 17 sisse ja kes välja siis... Kas? Ma ei tea, kas. Sisits välja. Kõige lähem mängija, Aladin Sisits on tänaseks. Aplaus Aladinile ja teie poolest ei kui hea jätkult. Töö teinud. Tõestas taas täna mees oma väärtust. No, minu teada tegelikult Sisitsit jahevad juba, ütleme nii, meie top klubid näiteks. Et olid sellised nagu jutud, et Sillamäe tunneb Sisitsi vastu huvi. Aga neid jällegi teikud ainult. Pean ausalt vastama, et minul selle kohta info puudub, aga spekulatsioonid, ma ei aga spekulatsioonid kindlasti võivad teatud määral tõele vastata, kuna on see hooaeg temal väga, väga oluline osa olnud no, Kalevi mitmes väravas. Jah, no näiteks miks Sillamäe teikud, et näiteks Aladin Sisits meie see ääre mängija, kes tunneb ennast vabalt nii paremal kui vasakule ääre tegelikult sobib hästi Ratnikovi mängustiiliga. Et ka seal jah, tegelikult need ääre mängijad ja selle praegu paremal äärel neil tegutsemas see Jevgeni Kabaev, Jah, et see nii siis Kabaev ja Masitsev on see Masitsev siis... vasakul ääral, jah. Jah, on Kabaev, teine ääremängija. Aha, ja see Moones, jah. Kollase kaardi. Ja samast, enam-vähem samast olukorrast on Maksim Papponovil kasutada karistuslöök. Ja kas tuleb jälle samasugune pall värava peale ja kas seda läheb kindlasti lööma sisse Tripkovic? No vaatame jah, aga tundus, et natuke oli see sulusisus ja Risto Kägo praegu seal. Nüüd hoiab Moones peast kinni. No ma ei ütle, et tegi siis vea Risto Kägo, et pigem nagu võrdlemisi, hea näitleja. Võrdlemisi pehmelt jah, praegu selles olukorras infoneti pall jäi, aga kindlasti pole nüüd Danil Savitskil väga kiire selle no, palli mängupanekuga. Ei ole kiire, et... Gurtšo Glujants, kes põhimõttes, et tuli platsile, aga lahustus kuidagi. Nagu Kelki eksib siin. Ja tänu sellel on Tripkovic palliga ja hea läbi sõõd. Ja väga hea ja koge ja jaksib ja otsus. Tühi vära, kuge ei lees. Ei, no mida. Löök jäi nõrgaks natukene ja ai, nii oli hea võimalus mehel punkt siis panna ja siis selline ilus võimalus. Natuke võib-olla tegelikult läks natukene jah tegelikult, et aga kaugemale siis väravast ja noh, nurga lööb ka hea, aga see võimalus oli tõepoolest selline nagu sünnipäev kord aastas. Kõik, põhimõtteliselt 9 minutit on mängitud. Infoneid teeb viimase vaheduse Kohtunovitš. Tunovitš, jah, tulemuse väljakule. Aga võib-olla see on nagu... Tihti peale küll äärekaitsena tegutsenud, aga nähtavasti võetakse üks kaitse välja ja arvan, et Infoneid võib siin isegi kolme kaitse peale lõpus minna, sest kaotada ei ole sellel meeskonnal enam midagi. Täpselt nii. Mooneselt pall karistusalasse, Sean Whalen. Kõige kõrgemal. Konstantin Lahk toob kohe uue palli karistusalasse. Seekord jääb see madalaks ja kägole peaga palli. Ja Tripkovic peab esimesena jõudma ja jõuabki mees. Moones. Sinna vasakule äärele, lippinile. Lahk taas. Tsenderdus. Ja lihtsalt palli lõkkamine ja Kolovlev selleni jõua ja väravalöök. Ja nüüd on siis kohe saame teada, välja tuleb Mart Tõõnov, on see nii? Ei, vabandust, Malinin tuleb välja, jah. Ja Kohtunovic... Huvitav see tegelikult, kes läheb sinna, et kuna ütleme nii veel üks kaitse, aga peaks hoopis ründama. Tundub, et Avilov läheb nüüd ette poole. No, võib ka nii, jah, tegelikult. Et teda enam
taga väga näha ei ole ja ongi nii aga Kalimullin näeb praegu ette poole, nii et siiski minnaksegi üle kolme kaitse peale, et Moones, Koftunovic ja Ilki on siis need kolm kaitset, kes jätkavad. No näitavasti nüüd on siis see, et käes, kus siis tuleb pikka palli lüüa sinna, kus on rohkem mänged, ehk siis ründeriini. Esimese pika palli võidab kokku võttes Ilki, kes annab tagasi söödu nahkile. Kurtšagul Janskas lööb. No, on võimalus lüüa. Positsiooni, aga ei too see löök mitte midagi. Pallipois teil kiireid ei ole, Savits küll kiireid pole. Ma arvan, et üks minut neha nüüd tegud, sest... Kas kohtunik näitas lisaminut? Ei näidanud. See oli selle vahetuse hetkel ja tagantjärele ka ei ole lisatavad minuteid näinud, aga teisel poolel pole pikki pause olnud. No, viis vahetus. Korraks Manuča vajas tohterdamist. Nii. Ja palli saab palli ja kõige Manuča lendab lõpuni välja. Kõva võitlingega on see Sinfoneti tipuründaja. Kas Roomer Traev siis paneb juba viles nagu suhu ja annab meile siis teada, et... Kägolt sööd Tripkovitsi suunas. Tripkovitsi. Kas võtab oo maha ja katab palli? Ei usu, Ooda ma arvan, et ikka nagu läheb sinna nagu edasi ja väga hea tehnika meel. Kirstordile, Ander, jah, et see absoluutselt tegelikult võib olla, noh, ma teise väravat ei ole näinud, aga ma arvan, noh, see on nagu vooru või lause tegelikult selle ringi tegelikult ilusem värav. Infonet läks kolme kaitse peale, võttis suure riski, aga Stefan Tripkovits näitas, mis maasti mees on tema. Ja lööb seisuks 3-1. Kas võib öelda, et selle väravaga võiks Tripkovitsi nimetada kui mängu parimaks? Absoluutselt. Mees teenis penalti ja lõi selle kolmanda siis värav, mis põhimõtteliselt noh. Ja lõpuks saabus ka hetk, kus siis on vaitenud Infoneti trummid. Jaa. Ja Romer Taraev siis annab meile siis teada, et see väga huvitav ja väga põnev mäng siis lõpeb Kalevi võiduga 3-1 ja väravate autorid siis Infonetil siis Trevor Elhi esimesel poole ajal ja teise poole ajal siis Kalevi pool siis skoorisid meil kaks korda Stefan Tripkovic ja üks kord kes esimese värava autor. Vabandust, teise värava autor. Teise värava autoriks siis on raske öelda, kas oli Maksim Popolovi karistusöök, mis lendas otse sisse. No, aga siis vaatame tegelikult, kuna me ei olegi kuna me ei tea, jah, siis jälpale ei teile abiks. Kindlasti jah, sealt leiate mängu protokolli. Jah, aga suure tänu teile kõigele ja siis kahe nädala pärast kohtume siis kahe Kalevi mängul, et siis Sillamäe Kalev ja Tallinna Kalev siin samas Tallinnas. Suure tänu teile ja järgmise korrani. Nägemist.